Bonswar, nou bilten nouvel pour sa Dimans 16 Zanvye. Annou vwar bann pwen prensipal sa bilten pour konmanse. Dan bilten tanto, nou pou vwar proze redevlopman ansyen lotel Banyan Tree Anse Tendance ki'n konmanse. Lotorite konsernen i dir ki bann devlopman i an konformite avek lotorizasyon ki sa proze in gannyen. Mer lavil David Andre, ki osi sekreter zeneral pour Lenstiti Kiltir, in dir napa okenn depans an plis an deor bidze pour partisipasyon kiltirel kot Expo Dubai. Sa apre ki serten dimoun in eksprim konsern avek lakantite artis ki pe partisip dan sa aktivite. Touzour dan bilten, nou pou vwar bann detay lo travay ki'n rekonmanse lo SBC House, Union Vale, apre ki ti'n arete akoz COVID-19. E aletranze, Somali pe ganny afekte avek de sitiyasyon ansanm, sa i konfli e osi lasesres, e sa i dapre Komite Lakrwa Rouz Enternasyonal. Annou vwar bilten an detay aprezan. Lotorite konsernen in reafirmen ki devlopman ki annan lo sit Intendance i an konformite avek lotorizasyon ki sa proze redevlopman ansyen lotel Banyan Tree in gannyen. Sa i menm si in annan serten konsern ki'n leve an relasyon avek lanvironnman dan zalantour ki pe ganny detri. Travay demolisyon ki pe arive kot Anse Intendance i form parti proze redevlopman ansyen lotel Banyan Tree. Se an Novanm 2018 ki lotel Banyan Tree ti ganny son nouvo propriyeter, en lakonpannyen lenvestisman apele Marban, baze Emirat Arab Ini. Ti'n aste sa lotel ki ti konpri 59 vila e lezot propriyete obor. Plan ti pour demoli serten striktir sa ansyen lotel senk zetwal e fer travay renovasyon mazer lo sa ki pa ganny demoli. Se lakonpannyen konstriksyon VJ ki ti'n ganny kontra pour sa travay. E avek travay ki'n aktyelman konmanse depi Desanm, serten manm piblik in eksprim konsern lo sa devlopman. Sirtou sa vila ki pe konstri pli pros avek lans, kot en parking tanporer pour piblik in ganny fer. Patrick Farabo i enn parmi bann dimoun ki konsernen avek sa devlopman. Sesel fodre nou fer sir pangar nou pou end up avek en ta proze lotel partou, ki prezan i pou destroy the natural environment. I deza annan en proze lotel isi, en gro lotel. Mon pa krwar, mon pa war akoz nou bezwen fer ankor bann gro, gro lotel. Annou ankouraz bann pti Seselwa fer bann pti landrwa, bann pti letablisman pour pran bann touris. Akoz ler nou dir touris, pa tou touris ki ris ki pou afford, se pa konbyen pour reste dan gro lotel. Annou stop en pe bann gro lotel. Ankouraz bann pti letablisman, parey nou annan lo Praslin, parey nou annan La Digue. Akse ek lans in toultan konsern tou Seselwa, sak fwa i annan en gro proze ki ganny fer. Apre, i difisil pour Seselwa ganny akse lo lans. So, nou bezwen fer sir ki toultan, Seselwa, nou toultan ganny akse ek nou bann lans. E parey mon dir, i pou en piti, nou pou war nou en zour, nou pou annan zis lotel partou lo tou bann gran lans. Sa i menm santiman ki Dirk, en touris sorti Lalmanny, i partaze. I pa fer premye fwa ki Dirk i vin vakans isi avek son fanmir e i dir ki i fer 11yenm fwa ki i vin lo sa lans Lentandans. We were wondering about what is going on here because we just came and it was always beautiful. Here was a banyan tree. Normally we have been able to visit here, but now it's looking terrible. I mean, you just destroy your nature. You destroy your paradise. We come here because of your nice nature and, yeah, you are spoiled by nature and now you are destroying it. And we are, yeah, we dislike it a lot. Dimoun ti ganny sa loportinite pour eksprim sa bann kalite konsern, menm avan proze ti konmans ganny enplimante. Sa pandan rankont konsiltasyon ki ti fer an Septanm 2020 avek lotorite distrik, bann zabitan e lezot partner. En rankont kot rapor lo evalyasyon lenpak ki sa proze i kapab annan lo lanvironnman ti osi ganny prezante. Plis pwen ti en pti pe lo biodiversite, ti annan bann pwen lo kote management lanmar li menm, en pe lo semen, the main road ki sa letan. Me semen pa ti advers, i pa ti bann pwen ki nou ti bezwen vreman konsernen, ki nou ti bezwen adrese a okenn moman avan ki sa proze i konmanse. Nou napa vreman gran konsern with regards to lenterferans oubyen bann biodiversite ki kapab ganny afekte en kantite lo sa proze, akoz mazorite bout ek sa proze, son bann devlopman pe ganny fer within vezetasyon, so napa bann gran clearance ki pe ganny fer, clearance i ganny fer kot i neseser. Lans Lentandans i en nesting site pour bann torti, eski sa ti en pwen ki ti sorti? Wi, actually, pandan konstriksyon, I annan serten zistans ki nou'n fer devloper garde avek lans, e osi nou'n fer zot met hoarding. So, toudilon lo lans i war lo pou vwar pour dir i annan hoarding ki separ sit konstriksyon dune land, savedir kot i annan bann vezetasyon ki pou lakot, apre ou pou vwar lans. Anliny avek bann prosedir legal e normal ki tou proze i sipoze swiv, apard sa rapor e rankont, ti osi annan bann vizit ki ti ganny fer lo sit kot proze pou ganny enplimante. Enzenyer sorti kot Lotorite Planning, Maria Madeleine, i dir ki bann devlopman ki pe arive i an konformite avek laprouvasyon ki proze in gannyen. Annefe, bann zofisye i fer vizit lo sa sit tou le semenn e zot kontinyen konsey sa devloper anmezir ki proze i ganny enplimante lo meyer fason fer pour minimiz lenpak ki devlopman i annan lo sa lanvironnman. Sa bann landrwa kot proze pe aktyelman ganny fer la, i pou menm landrwa kot sa previous lotel ti ete. Akoz i annan striktir ki pe ganny bati kot lo bann existing footprint, savedir pe ganny bati lo menm landrwa kot sa bann striktir avan ti ete. Lo kote lanmar e akse avek lans, ki nou'n fer an zeneral, proze li menm in ganny avanse pli lwen avek kot akse ti ete. E akse li menm in ganny amelyore, parey avan i ti en pti semen lipye kot dimoun ti kapab sorti dan landrwa kot zot pou park zot transpor e zot bezwen marse ziska lo lans. So, la prezan akse in ganny modifye en pe, mon kapab dir, an ka si i annan bann lirzans ki arive lo lans, kot bann fasilite emergency li menm i kapab ganny akse avek landrwa pour fer zot louvraz neseser. E lo kote lanmar li menm, avan, konpare, konmsi ler nou pe get bann propozisyon ki ti'n vini avan, in annan bann ale vini. Bann ale vini tel ki i annan keksoz ki bann lazans konsernen in war li neseser pour fer devloper li menm aranze. Savedir parey nou'n bezwen fer sir ki serten zistans i ganny mentenir e tou lezot keksoz ki ti deza la pa ganny afekte. Ti annan bann mezir ki ti ganny mete apre tsunami, ki devlopman i sipoze 25 met, si mon pa tronpe, avek lans. Eski la zot pe fer sir pour dir sa i ganny obzerve? Normalman, bann devlopman i ganny en serten zistans avek high water mark. Selman parey nou konnen, high water mark i en keksoz ki sanze akoz nou dan sa lepok sanzman klima. So, high water mark li menm i ganny aranze, i ganny amelyore, baze lo sitiasyon li menm. E sa i en keksoz ki lanvironnman, mon asire zot met an tet ler zot pe fer zot environmental impact assessment, ki li osi i enn bann keksoz ki'n ganny fer pour sa proze. Lo kote sa 25 met, i annan bann landrwa ki nou donn an plis tou, i kapab 30, i kapab menm 40 tou. Sa i depan lo topografi sa lans. Kot nou kapab pran plis, nou donn plis. Lo kote wetland, Intendance li menm li, anndan lo propriyete kot lotel i ete, i annan en gran area ki konsantre avek wetland. So li i annan, i pe ganny son latansyon separe, kot i annan, i pou fer li an faz. I annan bann faz parey la, nou bezwen clear bann plant ki'n anvayisan ladan. Sa nou pou fer li pandan ki konstriksyon i ongoing. E apre annan sa lot bout reabilitasyon ki pou ganny fer pandan ki zot handover lotel avek son nouvo propriyeter. En lot konsern ki pe leve depi ki sa proze in konmanse i bann pye dibwa ki pe ganny koupe. Permisyon i ganny donnen, an tou respektan ki sa ki pa devret ganny tire, i pa ganny tire, byensir. Akoz si ou mars anndan, antye lo sa sit konstriksyon, ou pou remarke, ou pou vwar pour dir i annan en nonm pye dibwa ki'n ganny koupe, ki'n bezwen ganny tire. I bann pye parey kalis dipap, casuarina, bodamyen. E sa bann pye pa bann pye andemik, zot bann pye ki proteze anba lalwa akoz senpleman zot annan serten valer komersyal osi atase avek. Me i annan bokou plis pye dibwa ki ankor la dan zot leta natirel. Ki arive avek sa bann dibwa ki annan valer komersyal? Pour sa enn proze la, sa i en lagreman ki ganny fer ant sa kontrakter avek bann dimoun an deor ki enterese, si zot anvi war serten profi, zot pou ganny serten profi dan sa bann dibwa. Me sa i tou depan lagreman, i tou depan lo sa kontrakter avek sa bann dimoun ki enterese pour pran sa bann dibwa. Me nou, nou napa vreman en say lo la, la nou, kot forestry. Sa landrwa obor lans kot devlopman pe ganny fer, i osi ganny konsidere konman en landrwa ki annan valer, vi ki i osi annan en sit kot bann kontestan Miss World 1997, 1998 ti plant pye dibwa lo la. En aktivite pour ranplas bann pye takamaka ki ti pe mor avek 77 nouvo pye dibwa, lespes bonnen kare, bwa roz e bwa blan. Levidans se ki i annan zis en plak la ki montre pour dir, wi, Miss World ti partisip dan aktivite plant pye dibwa dan sa landrwa. Me i napa personn ki'n pran sa responsabilite pour annan en swivi, mentenans sa landrwa, pour fer sir ki sa landrwa petet i vin en zarden Miss World e ki donn li en serten valer, ouswa designate li konman en zone ki proteze. I pa devret annan okenn konsern, e an plis sa sit i en sit prive, i en later prive, i en propriyete prive. E nou, menm lo nou kote, nou pa ankor vreman otoriz okenn koupir dibwa vreman lo sa kote, akoz bann undergrowth ki'n ganny kraze sirtou. Me most bann pye dibwa zot ankor la dan zot landrwa normal, dan zot leta natirel. Konman kondisyon pour ganny permi, devloper sa proze i osi ganny demande pour replant serten pye dibwa ki ganny tire lo sit dan en lot landrwa, e i menm annan serten ki pou reganny plante enn fwa ki konstriksyon i fini. Sa i enkli bann pye parey takamaka e serten kalite pye koko parmi lezot. Antretan ki travay i kontinyen, lotorite konsernen i gard en koudey tre pros pour fer sir ki devloper pe swiv bann kondisyon ki'n ganny met an plas pour sa proze. Mer lavil David André, ki osi responsab Lenstiti pour Kiltir e Leritaz, in dir ki napa okenn depans an plis pour partisipasyon kiltirel kot Expo Dubai. Msye André in dir sa apre ki serten dimoun pe eksprim konsern avek lakantite artis ki pe partisip dan sa aktivite. Swivan sa, serten dimoun in eksprim konsern e pe kestyonn sa bann depans pour vwayaz bann artis e lezot dimoun ki, dapre piblik, pe monte desann kot Expo. Expo 2020 Dubai in en loportinite kot bokou artis Seselwa in ganny sans pour demontre zot talan lo en nivo enternasyonal e devan diferan viziter ki'n vin spesyalman pour vizit sa levennman. Menm nou moutya, ki'n ganny nonmen par UNESCO konman en patrimwann entanzib kiltir Sesel, ti ganny sante e danse kot Expo avek partisipasyon de vedet dan lanmizik, Jean-Marc Volcy e Jenny Deletourdie, e osi zenn artis Tania Jeremie. Sekreter Zeneral pour Kiltir, David André, ki osi mer lavil, i dir vreman en lafyerte ler i vwar artis Seselwa pe sezi loportinite ki a zot dispozisyon e ki napa okenn depans an plis an deor bidze pour partisipasyon bann artis kot sa levennman. Msye André i dir ki pour sa lannen, pou annan ankor aktivite artistik kot Expo Dubai, kot pou annan partisipasyon artis Seselwa, e i pa tro tar pour bann artis ki enterese pour partisipe pour kontakte son lofis. An Mars, i pou annan en lot group ki'n montre lentere, ki pou al reprezant kote Camtole. Right? Me i enportan pour dir osi ki ti annan en lapel ki ti ganny fer pour tou artis, tou dimoun ki enterese pour partisip dan Expo, en fason ou en lot, zot vin devan, zot demann, zot montre zot proze, e nou, nou facilitate zot otan ki nou kapab. I annan group The Relations Band, i annan Fashion Week la ki Terry Carola pe partisip ladan. Li osi parey, in vini, in montre son lentansyon pour partisipe. Nou, nou facilitate sa. Me selman tou son bann depans, son vwayaz, i ganny taken care par li menm. E tou dimoun ki ti anvi fer sa, zot kapab fer. E menm la konmela, si i annan dimoun ki anvi vini, akoz Expo i fini an Avril. Si i annan okenn dimoun, okenn group dimoun ki anvi partisipe pour fer kwa ke se swa, zot fer nou konnen. E nou, nou kapab ed zot, facilitate zot pour fer sa bann zafer. Si i annan okenn kestyon, pa bezwen ezite pour telefonn mwan, demann mwan bann kestyon. Mon a reponn zot, mon a eksplik zot e ki zot bezwen fer osi si zot anvi partisipe. Savedir napa okenn depans adisyonnel? Absoliman non. Napa okenn depans adisyonnel. Depans ki ti'n ganny bidzete pour Expo, i egzakteman sa. E letan Expo pou fini, pou annan en rapor pou ganny fer, sa rapor i a ganny met piblik, e tou dimoun i ava vwar. Msye Andre i dir bokou partisipan in ganny sans demontre zot talan e fer piblisite zot prodwi depi ki ler Expo in konmanse, e i annan ki'n fer Sesel fyer, kot zot in menm ranport serten pri. I annan bann zenn artis madanm ki'n partisip dan lekspozisyon pour Women's Exhibition la, Christine Chetty, in ganny en pri. E tou sa bann artis ki'n partisipe, bann madanm ki'n partisipe, zot in fer sa zot prop fre. E Msye André in dir, personnelman napa okenn problenm avek aktivite mizikal o plenner, me i bezwen annan en fason fer. Be mwan, mon parkour depi Moutya ziska Mozart. Mon kontan tou sa bann zafer, mwan. Zanr lanmizik, en dimoun i free pour li fer son kalite zanr, pour ekout son kalite zanr lanmizik. Sa pa en problenm pour mwan sa, mwan. Me letan i vin, i depas sa, i vin tapaz, la kot problenm i ete. E fodre nou fer diferans, fodre nou konpran. E mon lans en lapel avek bann artis aktyel, bann mizisyen, pour petet esey osi anmenmtan edik zot lodyans, pour zot konpran, pour dir, be sa lanmizik ki mwan mon'n fer, i pa'n fer pour zwe li, pour fer tapaz, pour disturb lezot dimoun. Akoz lanmizik, ou ekout pour ou osi. Si mwan mon anvi ekout mon kalite lanmizik, mon ekout dan mon lespas pour mwan. Mon pa forseman bezwen fer tou dimoun tande ki mon anvi ekoute. Dimoun pa neseserman anvi ekoute, menm si i kontan sa kalite lanmizik. Savedir ou pa pou ban okenn bann pti aktivite par la dan distrik, dan laplenn, kot lanmizik i bezwen met lo speaker? E annan serten moman kot lanmizik i bezwen zwe en pe pli for. Me selman si sa kot ou pe zwe sa lanmizik en pe for, i dan en landrwa kot dimoun i reste, be ou pou disturb lezot dimoun. So savedir sa landrwa ki ou pe fer, ou pe zwe sa kalite nivo lanmizik ki pa apropriye. Se tou ki nou bezwen konpran. Si nou deside pour nou fer en show open air somewhere, kot laba obor Stad Linite, ki vir dan lanmer, pa pe disturb personn, ou le zwe en nivo ki for, me partou i ganny fer sa, bann an Frans, an Langleter, Glastonbury Festival, open air, be ou pa kapab zwe lanmizik kot personn pa tande. Ou konpran? But it's a different setting. Nou bezwen konpran sa. Me ou pa kapab fer egzakteman menm zafer sa dan landrwa kot dimoun pe reste. I relatif, ou bezwen fer atansyon. Se tou. Napa nanryen pli konplike ki sa. E Msye André in osi dir, byento i pou fer lanons lo ki mannyer Lenstiti pour Kiltir Leritaz pou fonksyonnen e plan ki i annan pour kiltir an zeneral. E Msye André in dir sa lenstiti i annan bokou plan e vizyon pour ankouraze e promouvwar e prezerv kiltir e travay bann artis dan diferan domenn ki zot pe fer, ki zot pe pratike. Bokou dimoun etranze konman Seselwa i kontan danse. I enn parmi bann lar ki Lenstiti pour Kiltir i bezwen asire ki pa zanmen perdi son valer e plas dan kiltir Seselwa, osi byen ki lo nivo mondyal. Parey nou konnen, moutya in ganny ofisyelman rekonnet par UNESCO konman en form kiltir entanzib tar lannen pase. Me pa zis moutya, i annan ankor lezot leritaz kiltirel, tel ki lar vizyel, lar kiliner, pour nonm enn de. Sekreter Zeneral pour Kiltir, David André, i dir lobzektif prensipal Lenstiti Kiltir se pour gardyen nou leritaz e kiltir kreol. Lenstiti pour Kiltir ti vin an fors an Oktob 2021. Swivan sa, bokou artis e manm piblik an zeneral pe esper sa lenstiti prezant son plan travay e progranm aktivite, menm avek defi pandemik COVID-19. Sekreter Zeneral pour Kiltir, David André, i dir byento i pou prezant progranm e plan sa lenstitisyon avek piblik. Pou annan en kalandriye aktivite ki nou pou vin devan lo medya. Mon espere ki mon pou ganny sans eksplik sa bann keksoz bokou lo medya e souvan pour dimoun konnen ki pe pase. E vwala, sa ki mon annan pour dir, se ki lakiltir, lakiltir kreol, i pour Seselwa, i pour nou tou. Nou tou nou annan en plas e nou tou, sa ki enterese, sa ki serye, i annan plas pour nou fer keksoz, pour fer keksoz avanse. E sa lenstiti pou la pour fer sir ki pou siport tou dimoun, depi zenn ziska pli vye. Avan Zanvye fini, nou pou vin lo medya pour eksplik byen ki mannyer nou pou fonksyonnen e ki bann plan nou annan. Bokou artis pe swete arive fer en perse lo nivo enternasyonal, me sa parfwa pa fasil si ou napa en kontak personnel. Avek en nouvo seksyon ki sa lenstiti i anvizaze met an plas, dapre Sekreter Zeneral David André, artis ki serye pou ganny loportinite realiz zot rev. Pou annan en nouvo seksyon ki pou apel Creative Seychelles, e sa, son manda se zisteman pour promouvwar the creative industry dan tou domenn, lanmizik, lar, artizana, and so on, ki mannyer ki nou anvi ki lemonn i konnen o nivo kiltirel ki pe pase Sesel e promouvwar e fer nou bann artis avanse al lo lasenn enternasyonal. E si tou keksoz i mars byen, fotespere COVID pa met nou bokou retar, nou annan en gran plan pour fer en keksoz an Ewop, zisteman otour sa tenm moutya, ki nou le promouvwar lakiltir kreol. Donn loportinite tou bann dimoun ki serye, ki anvi fer lar e devlope, ki anvi partisip aktivman dan lavi kiltirel Sesel, i annan en plas pour zot. E sa lenstiti i la pour fer sir, pour met tou bann keksoz an plas, bann fasilite pour ed bann dimoun e promouvwar lekselans dan lar, dan lakiltir. Msye Andre i annan sa mesaz pour bann artis. Si nou apel nou lekor en artis, fodre nou live up to that expectation. En artis i annan serten ekspektasyon. En artis i pa en job, i pa en travay. En artis i en tanperaman. OK, donk fodre nou konpran sa. Ou pa kapab apel ou en artis si ou pe ale fer bann keksoz, konmsi nou dir an kreol, kase roule pour ganny larzan ozordi pour demen, apel ou en artis. Non, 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 i pa fonksyonn koumsa. Ou pa en artis. Si ou dir ou en artis, fodre premyerman ou annan sa lespri, sa tanperaman pour kree. Akoz en artis, son manda, son louvraz, se pour kree, vin avek bann nouvo lide, bann nouvo keksoz pour fer avanse. E se sa ki mon anvi ankouraze. So, annou pa asize dan nou kwen, letan nou war nou bann lezot kanmarad pe fer keksoz, pe avanse, pe kree, nou tant pour, konnen mwan, ankoler oubyen zalou. Mon bezwen servi sa mo parski i annan bokou sa, oubyen dir bann komanter avek diferan dimoun, olye ale al koz ek sa ki ou sipoze kapab koz avek pour donn ou en gidans. Donk, annou fer keksoz byen. I annan tou sa bann keksoz ki egziste dan nou pei. Ou bezwen gidans, i annan landrwa pour vini, pour vin demann sa gidans. Ou bezwen serten fasilite, i annan landrwa pour demann sa fasilite. Ou bezwen en serten sipor, ki swa finansyel ou ot, i annan landrwa. Me ou vin kot sa bann landrwa, ou pa al lo Facebook, ou pa al sepa ki bor dan kwen semen, koz ek tou dimoun, politisyen, isi laba. Non, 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 i pa fonksyonn koumsa. Fodre nou sanz sa lespri. Sa en mindset ki mon anvi dir avek tou dimoun, nou bezwen sanze sa mindset si nou le avanse. Sa san nou pa pou avanse. Si lezot dimoun pas devan ou, ou pou reste touzour deryer, e ou toultan plere pour dir, a, ou konnen ou pa pou ganny loportinite. Non, non, non. Ou pa priye pour ganny loportinite, ou priye pour pare letan loportinite vin devan ou. Sa mon mesaz. Kou pour nouvo batiman SBC House konplete, sa i apre en pe letan ki travay ti'n arete lo sa batiman akoz pandemi COVID-19. Zofisye ansarz sa proze, Derek Rio, in dir ki travay pe akselere avek larive nouvo travayer etranze. Depi Me 2020, nou annan en standstill. Main reason is because of COVID. E nou fek repran la milye Desanm, kot nou ganny nou de batch travayer. So, an tou la, pour le moman, nou annan apepre 30 travayer lo site. Nou ekspekte ganny ankor 35 a 40 travayer before end of March. Nou konmans travay krepi li menm, apre roof structure. So, zis sa de louvraz ki ongoing la. E in terms of completion, pour roof nou ekspekte li antisipe lafen Fevriye. E pour plastering by mid April. Antye pour konplete li menm li, nou estimated by end of September this year. Minister Ledikasyon pou lans lannen akademik 2022 dan en konferans lapres an direk lo SBC 2 e Radio Sesel apartir 10 er demen bomaten, Lendi le 17 Zanvye. Dan sa konferans lapres, Minister Ledikasyon pou donn plis lenformasyon lo sitiasyon COVID-19 e lenformasyon konsernan bann lekol. Ebyen vwala, se avek nouvel an bref ki nou termin bilten pour la aswar. Mersi pour swiv. Bonswar.